Армайнаг дын мӕ Адлерӕй. Ардӕм бахаудтӕн. Ахуыргӕнӕгӕй куыстон, уый дӕр ахуыргӕнӕгӕй куыста мӕ кӕрӕдзи базонгӕ стӕм. 71 года ам цӕрын. Стӕй цыппорӕм ӕртӕ, афтӕ ӕрцӕрӕм иумӕ. Ацы дидинджытӕм чи зилы, чи сӕ ныссадзы? Ӕз. Мӕ цыдӕр ӕнкъардӕй загътай, нӕ уый ӕз сӕм фӕзилын, зӕгъгӕ. Мӕ зӕрондтӕн нагинаться же трудно уже. Херсон Зарбегмӕ цӕхӕрадонмӕ фенут уым дӕр, цы кусӕм, куыд кусӕм. Ам дӕр нӕм ис летний кухни, фӕлӕ ардӕм нырма еще уазал у нырма. Гьер ай нӕ цӕхӕрадон у. Архайӕм, гыццыл тепличкӕ нӕм ис, рассада уже там. Зауыр, мӕнӕ нӕм уазджытӕ. Уазӕг фӕуазӕг. Дӕ бон хорз, Зауыр. Ӕгас цӕут, ӕгас цӕут. Уалдзыгон куыстытӕ райдыдтой? Райдыдтой. Мӕнӕ йӕ тӕккӕ ацы нуры асыгъдӕг кӕнын хъӕуы, аровын хъӕуы, азилын хъӕуы. Иронг та мӕнӕ бӕлӕстӕ хсӕстон, бапырх сӕ кодтон. Йе дарддӕр хуым кӕндзыстӕм, лӕгъз кӕндзыстӕм, басадздзыстӕм. Уыцы иу хуымӕй нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ фӕстӕмӕ хӕмпӕлгӕрдӕг ссӕуы ӕмӕ та ногӕй кусын хъӕуы. Ис ма мӕхимӕ трактор, хиконд трактор у. Гыццыл трактор, цӕмӕй мын бӕлӕсты бынтӕтты дӕр арӕхса ӕмӕ уымӕй бахуым кӕнын. Ӕз ма гыццыл лӕппу куы уыдтӕн, уӕд мӕ фыццаг велосипед дӕр мӕхӕдӕг запчастӕй ӕрӕмбырд кодтон. Мӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, фӕлмӕндӕр куыд цӕуа, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын разӕй амортизатортӕ дӕр хъуыды кодтон. Ахӕм куыстӕттӕ кодтон, стӕй гыццылгай-гыццылгай фылдӕр райдыдтон куыст. Сварщикы куыст дӕр кӕнын, зырнӕйзилӕджы куыст дӕр кӕнын, алы куыст дӕр кӕнын. Фӕлӕ цы мӕ бахъӕуы мӕхи, уый фаг кусын. Ӕз нывгӕнӕгӕй дӕр куыстон, уӕддӕр хӕдахуыр нывгӕнӕг уыдтӕн. Клубы бакуыстон 12 азы. Фӕндырӕй дӕр цагътон, баянӕй заргӕ дӕр кодтам. Бирӕ куыст, алыхуызон куысттӕ кодтон. Та трактортӕ мӕнӕй магазин уӕй концерттӕ алыхуызон мотортӕ дӕр ай у генератор мотор. Райстон магазины. Так иууылдӕр сты машинӕ ивӕн хӕйттӕ. Мӕнӕ адон Волгӕ сты, мӕнӕ адон Москвичӕй, мӕнӕ рулевой дӕр Москвичӕй, мӕнӕ ай Жигули, мӕнӕ ай БМВ, йӕ креслотӕ дӕр Жигулионтӕ. Зымӕгон куыст ницы вӕййы ӕмӕ йӕ зымӕджы ӕмбырд кодтон. Ӕхгӕд кабинӕйы барӕй не сарӕзтон. Ныр мӕн зымӕгон нӕ хъӕуы, сӕрды куыстмӕ мӕ хъӕуы. Кӕрдӕг ласынмӕ, тюгтӕ ласынмӕ мӕ мӕнӕ фидар трубӕ скодтон. Мӕ тюгтӕ ардыгӕй фӕстӕмӕ мӕйын райдайын. Ӕмӕ дзы дӕсӕмӕ дыууиссӕдз тючы бацӕуы, мӕ сӕ спокойно ӕрбаласын. Цӕтте балхӕнын уый диссаг нӕу, фӕлӕ куы йӕ сарӕзтон дӕлӕ уыцы гыццыл трактор, ӕмӕ мӕ куыд фӕндыди, афтӕ куы рауагъди, уӕд уый, конечно, стыр ӕхсызгон у ӕмӕ цӕттӕ техникӕйыл абадын, уый ахӕм диссаг нӕу, фӕлӕ кӕй сарӕзтай, уый куы рауайа дзӕбӕх, уӕд уый бирӕ ӕхсызгондӕр. Фӕлӕ дын уӕддӕр ацы дыууӕ тракторӕй зынаргъдӕр, уарзондӕр кӕцы у? Мӕнӕуи, ай кусагдӕр у. Гыццылӕй дӕр, ӕрыгонӕй дӕр никуы уыди мӕ зӕрды горӕтмӕ цӕуын. Хъӕуы цард цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ зӕрдӕмӕ рагӕй дӕр тынг цӕуы. Ӕз ахӕм бон нӕ вӕййы, мӕ зымӕгон дӕр рацӕуын, мӕ зымӕгон дӕр афтӕ ракӕс-бакӕс кӕнын, куыд у, цы у, кӕд сын сӕ къалиу мит ӕртасын кӕнод, сӕ бацӕгъдын сӕ мит сын ахӕм куыстытӕ кӕн мӕ иумӕ ӕз улӕфгӕ кӕнын. Фӕлӕ сӕм кӕс уже рахӕлиу кӕнынц. Ирыдон сты стырдӕр къуыбыртӕ, уыдон дидинӕджы къуыбар сты. Тагъд дидинӕг разындзӕн сыфы къуыбартӕ фӕстӕдӕр. Стӕй иу бӕлас куы бахсӕдай, уӕд ӕм куы бакӕсай, уӕд уый цыма худгӕ фӕкӕны, иннӕтӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсы, афтӕ. Мӕхицӕн ӕй афтӕ, афтӕ мӕм кӕсы, афтӕ ӕнкъарын. Мӕнӕ хуарты хосы сеткӕй ой границӕй уордгӕй сагортӕй уордӕм хӕй уна зӕхх. Ӕма зӕххыл куыд ӕмбӕла, афтӕ кусай, уӕд ма ӕгӕр бирӕ дӕр у. Ӕртӕккӕ уыйбӕрц ӕгуыст зӕххытӕ баззади хъӕу. Нал кусынц адӕм фыццаджы хуызӕн нӕ кусынц, нӕ зонынц ӕмӕ кӕд сӕм ӕнцондӕр искӕцӕй исты хауы, уый дӕр нӕ зонын, фӕлӕ ӕз мӕнӕ кӕй кусын, уыдон ӕрмӕст хауыны тыххӕй нӕ кӕнын. Фӕлӕ уарзын ацы куыстмӕ уый тыххӕй кӕнын. Раст уыдон йӕ уарзгӕ нӕ кӕнынц куыстӕй та зивӕг кӕнын райдыдтой исты кӕнынц, та ӕнцондӕр цард сӕ фӕнды. О, мӕ гӕды дӕр бахӕццӕ и, мӕ гӕды. Кисик, цы кӕныс, Кисик? Цы кӕны мӕ гыццыл гӕды, цы кӕны? Рауай, рауай, киса, рауай, рауай, рауай. Рауай, киска, рауай. Ай бонизӕрмӕ мӕ фӕстӕ рацу-бацу кӕны. Да, кися? Киска, киска. Ацы фӕткъуыйыл фарон дӕр бирӕ уыд, ӕрдӕр та йыл бирӕ. Мӕнӕ ацы ран та нын ис рассадник. Ацы гыццыл рассадниччы скӕнӕм рассад. Вот, только-только прорастают. Вот помидорчики выскочили, вот сейчас синенькие выскакивают. Температура кого ӕвзӕр уазал бон куы уа, уӕд сӕ мидӕмӕ дӕр бахӕссӕм. Потом постоянно надо влагу поддерживать. Ам гыццылдӕр хусӕй куы аззайой, уӕд ахус уыдзысты. Нӕудзӕн хъилаугӕнӕны абадын рӕстӕг арӕх вӕййы? Цӕуылнӕ вӕййы? Ахст адӕм стӕм. Вӕййы. Акусӕм ӕмӕ куы афӕлайӕм, уӕд та иу гыццыл абадӕм, уӕдӕ постоянно кӕй бон афтӕ куыст. Фонтан куы арӕзтам, уӕд та йӕ мидис уый мидӕг уыдис. Ӕрмӕст рӕсугъддзинадӕн нӕ, фӕлӕ доны проблемӕ ӕвзӕр уыди. Ӕмӕ ахӕм рӕстӕг-иу уыди, ӕмӕ-иу къанауы дӕр дон нӕ калди, къранты дӕр нӕ калди. Ӕмӕ дӕ халсартӕ сӕфынц. Цы сын фӕкӕнай уый? Дон сыл хъӕуы. Мод ӕрхъуыды кодтон, зӕгъын, йӕ саразон, ӕмӕ одновременно емкость дӕр уыдзӕни. Ӕмӕ уӕддӕр ын йӕ зӕронд дон ивын фӕхъӕуы. Мӕ йӕ зӕронд доны уырдӕм спайда кӕ, дӕ халсартӕ дзы бапырх кӕ. Ныхсай ӕмӕ та ног дон ныккӕ. Мадӕйр зӕгъӕм, сӕ аивын фӕндид хъӕуы царды мидӕг. Фыццаджыдӕр клуб нӕй. Мӕ фӕсивӕд куы рацӕуой, еуӕдортӕ тигъыл слӕууынц, ӕрсыфой хъуамӕ. Уӕртӕ дзы иу гыццыл къуымимӕ уырдӕм мӕ уым ницы фадат ӕппындӕр. Фӕлӕ уыцы клуб саразӕм, зӕгъгӕ, мӕ ой, уже ӕцӕгӕн иу 15 азы аразынц. Мӕ герой куы уаид, ой мӕ тынг фӕнды мӕн, уӕд фӕсивӕдӕн дӕр тынг хорз уаид. Искуы хатт-иу нӕм, ӕвӕццӕгӕн, уӕд исты коллективтӕ дӕр ӕрцӕуиккой. Ирӕм телевизор йеддӕмӕ къуырмайы бадт кӕныс ӕндӕр ницимӕ. Куыннӕ фӕнды лӕджы гыццыл исты фенын дӕр. Махӕн нӕ куырой дон ласгӕ кодта. Тынг раивылди, ме аласта, ӕмӕ уый фӕстӕ нал сарӕзтой куырой. Стӕй цард дӕр аивта, фӕзындысты ӕндӕр куырӕйттӕ мын ацы турецкий куырӕйтты йеддӕмӕ. Уӕд уыдон цӕттӕ ӕлхӕнын байдыдтой мӕ ничиуал сарӕзта куырой. Фӕлӕ ахӕм дробилкӕтӕ адон ӕнцондӕр аразӕн сты. Фӕлӕ сӕ хъыгагӕн уӕддӕр нӕ аразынц бирӕ хъӕуты. Адон дӕр мӕхи конд сты, фӕлӕ ну, уӕййаг цы дробилкӕтӕй уыдоны системӕмӕ ӕркастӕн ӕмӕ сӕ мӕхӕдӕг скодтон. Кӕмдӕр ӕххуыс кӕнынц адон дӕр. Пенсионер адӕймагӕн иу сом дӕм куы ӕрбахауа, уӕддӕр ӕххуыс у. Мӕ кӕмдӕр къух ацаразынц уӕддӕр. Стӕй адӕмӕн дӕр ӕнцондӕр у. Мӕ сыхӕн ӕз се ппӕтӕн дӕр лӕвар сын ӕз афтӕ ӕхцайӕ никӕмӕн ис. Адон дӕлӕ хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы комбайнтӕ ахӕм валтӕ хъӕуы. Размер раттынц, афтӕ дзы уыйбӕрц сисӕг ӕмӕ систон ахастой. Ерам районы ӕртӕккӕ токартӕ нӕй, ардыгӕй ӕрдомы токар нӕй. Ӕмӕ ӕрбацӕуынц, фӕлӕ ерыс специалист нӕ дӕн, афтӕ хӕдахуырӕй цы зонын, уый ма. Мӕ бон цы вӕййы сын скӕнын. Вӕййы дзы афтӕ йӕхи хабӕрттӕ чи кӕны, ахӕмтӕ дӕр, фӕлӕ в основном комбайн, деттӕ, трактортӕ куы фӕразынц, уӕд сӕ фӕхъӕуы цыдӕр хӕйттӕ гыццыл ацаразын. Ну вот ӕрбауайынц. Токар вообще дӕр не то что хъӕуы, фӕлӕ горӕты дӕр нӕ фаг. Мой цӕимӕ баст у? Уыимӕ баст у, мӕ рабочий професситӕ никӕуыл хъӕуынц. Ӕнцондӕр цардыл фӕхӕст сты адӕммӕ, кусгӕ ничиуал кӕны. Ӕркӕс мӕнӕ гыццыл бавнӕлдтон, мӕ къухтӕ куыд айстой. Мӕ никӕй фӕнды афтӕ чъизи къухимӕ. Ӕнцондӕр нӕу, рог куыст куы кӕна. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчидӕр йӕ амонд агуры. Ме ӕз дӕр агурын райдыдтон ӕмӕ иу ахӕм ссардтон. Царды дӕ ӕмкъайӕ дӕр амонд куы нӕ фӕуа, уӕд зындӕр цӕрӕн у. Чи фӕцарди уже йӕ къаймӕ, цалдӕргай азты уый йӕ хорз ӕмбары. Махӕн афтӕ рауади мӕ дыууӕ дӕр ӕмхуызон ӕдылдыстӕм ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ куыстырдӕм фестӕм. Мӕнӕ хӕдзӕрттӕ куы амадтам, уӕд мӕм раствор дӕр лӕвӕрдта, кирпич дӕр лӕвӕрдта. Афтӕ нӕ алы куыст дӕр иумӕ кодтам. Мӕ бинонтӕн мӕнӕ гыццылтӕ дӕр куы рӕмбырд вӕййынц се ппӕтӕн, уӕддӕр сын афтӕ фӕзӕгъын. Хъуамӕ нӕ хӕрд дӕр иумӕ уа ӕмӕ нӕ куыст дӕр иумӕ уа. Уый гыццыл бӕрӕгбонӕй уӕлдай нӕу. Иумӕ бинонтӕ куы рбадой, мӕ ныхас кӕнынц, уӕлдайдӕр хъӕлдзӕг ныхас куы ацӕуа, уӕд ныхас дӕр хуыздӕр бады. Адӕм ӕртӕккӕ цӕрынц, фос дарынц, ахӕм куыстӕттӕм уымӕй цӕрынц. Ӕмӕ фос, наоборот, сӕ нымӕц фӕфылдӕр и. Бардӕй хабӕрттӕй афтӕ ӕвзӕр уӕртӕккӕ ӕмӕ дыууӕртӕ суткӕйы фӕлӕууынц очереды бардӕмӕ. Нӕ заводтӕ ныхгӕдтытӕ кӕнынц, куы дзы скусынц, куы ахуыссынц, афтӕ деттӕ кӕнынц. Ма адӕм тухӕнтӕ кӕнынц. Стӕй раздӕр бардӕй боцкъа уыдис туман, ӕртӕккӕ та у 10 туманы. Лӕвардӕм куы ницы хъӕуа, ӕрмӕнӕн мӕнӕ ме рвадӕлтӕ барды лӕвар дӕттынц, нӕ? Мӕ уый дӕр уже тынг стыр ӕххуыс у. Ӕндӕр уый дӕр ӕлхӕнгӕ куы кӕнон, хор дӕр ӕлхӕнгӕ кӕнон, тюк дӕр ӕлхӕнгӕ кӕнон, уӕд афтӕ уайы. Минусы куы нӕ ацуай, уӕддӕр афтӕ уайы. Мӕнӕ ацы дзыппӕй сис ме фӕстӕты бас, ме сусӕгӕй нывӕр, мӕнӕ та сом бакуыстон, зӕгъгӕ. Мӕ сӕ ӕмбырд кӕныс, Мӕ сӕ фӕстӕ иумӕ сисмӕ цыдӕр сараздзӕн. Йӕ фос куы нӕ дарай, уӕд та иугай сомгай нӕ фембырд кӕндзынӕ. Ам та бар нӕ бары, кӕм барден дӕтты сом, кӕм тюкӕн дӕтты сом ӕмӕ сой фӕстӕ галауӕй кодтай ӕмӕ сӕ иумӕ райстай ӕмӕ дзы цыдӕр сарӕзтай. Ӕндӕр ӕнӕуи мӕнӕ ӕлхӕнгӕ хортеттӕй фос дарын наоборот, зиан хӕссын дӕр пайда ницы хӕссы. Адӕм ӕртӕккӕ уӕддӕр гыццыл фӕкъуылымпы сты, куыстырдӕм нал сты. Цыдӕр ӕнцондӕр цард ныл фӕхӕст сты, фӕлӕ уӕддӕр кусгӕ куы нӕ кӕной ӕмӕ зӕххы сойы хайджын куы нӕ уой, уӕд уый бирӕ нӕ ахӕсдзӕнис уыцы цард. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, Мӕ адӕм рӕхсы бамбардзысты, мӕ фӕстӕмӕ разилдзысты, мӕ фӕстӕмӕ куыстмӕ ӕргуыбыр кӕндзысты. зӕххӕй пайда кӕнын райдайдзысты. Уӕлдайдӕр хъӕуккаг адӕймаг, хъӕуккаг адӕймаг хъуамӕ йӕхи фаг дӕр бакуса, мӕ горӕтаджы фаг дӕр бакуса. Горӕт та махӕн ӕндӕр истӕмӕй ӕххуыс кӕндзысты. Афтӕ хъуамӕ кӕрӕдзи руаджы адӕм цӕрой. Мах кусгӕ куы нӕ кӕнӕм, ацы зӕххыл кусгӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд дзы цӕргӕ та цӕмӕ кӕнӕм? Уӕд нӕ цард та цы у?